Isua hmingin chibai ṭha ber vawiin atan kan buk nawn leh cheu a. Vawiin hi in tan malsawmna ni lo ni vek sela tih chu ka ṭawngṭaina a ni e. Awle, Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Sam number 84, chang 1 leh chang 2 thu. Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em! Ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawtlai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a. Chang 10 thu ngaihthlak chhunzawm ila. I biakin hung chhung kawtlaia ni khat awm hi ni 1000 aiin a ṭha zawk si a. Suahsualna puan inte a awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpan a thu kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Vawiina kan short meditation message thupui atan chuan Pathian ina awm chak tih kan thlang chhuak a. Hei, lockdown lai te ni avangin mitin mai hian biakbuk a kai leh Pathian fak hla han sak te kan chak tlang tawhin a lang a. Chung ang boruak karah chuan kei pawh hi Pathian biakin a kai chak tak te zinga mi ka ni a, kohhran member puite nen hlim leh lawm taka Lalpa faka zai ho te a thlakhlelh awm tawh em avangin he thu hi ka rilruah a rawn awm a. Awle, engpawh ni se, kan Bible-in min hrilh dan chuan he Sam hi Kora fapate fakna hla a ni tih kan hria a. Bible-ah hian Kora hming hi a lang tlem khawp mai a, nimahsela a lan dan hi chanchin ngaihnawm leh chanchin dangdai tak leh zirlai ṭha tak min siamsaktu ni avangin a pawimawhin ka hria a. Tlemte han sawi chhuak ila. Aigupta ram aṭanga Israel fate Pharaoh-a kut ata hruai chhuaktu Pathian mi Mosia leh a ṭhuihruai kan ti dawn nge, a kaihza vengtu Arona kha Israel fate hruaitu turin Lalpa Pathianin a bel ruat leh a koh chhuah te an ni. Nimahsela, thlalera khatia an han vah takah khan Kora a lungawi ta lo a, an chungah thil hrang hrang hmangin Mosia leh Arona chu a bei ta a. Tichuan, thurualpuite siamin Mosia leh Arona tihchhiat dan tur an ngaihtuah ṭhin a ni tih Bible-in min hrilh a. Tichuan, hel pawl an din a, Pathian mi Mosia laka hel tur te, kut hial te pawh thlak tura ruahmanna, phiarrukna an siam laiin, Lalpa Pathian kut Kora leh a thurualpuite chungah a lo tla ta a. Tichuan, tabernacle hma tak maiah chuan lei a lo khichat a. Chu lei khichatah chuan Kora leh a thurualpuite zawng zawng leh an bungrua te chu a tla thla ta vek mai ni tih kan hmu a. Tichuan, Sheol-ah a nung chunga lutin Pathian kut an chungah a lo thleng a ni tih kan hmu. Awle, an thlahtu Kora ang lo tak hian, Kora fapate hian Lalpa biakbuk hi an ngaina a ni tih hi a van hriat tak em. Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em. Lalpa awmna hmun duhawm zia an rinna mitin a hmu fiah tlat. I awmna te chu a va duhawm em tiin expression, exclamation an pe chhuak ngam a ni. Tin, chang 2-na in ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawtlai te chu a ngai em em a tiin an sawi chhuak leh a ropui khawp mai. Lalpa biakin hung chhung kawtlai ngaina lo kan tam hle awm e. Lalpa biakin hung chhung kawtlai ngaina inti si, amaherawhchu Pathian thlazar hnuai awm thlahlel miah lo te pawh kan awm thei bawk awm e. Engpawh ni se, kha lam chu lo duh tawk ta ila. Ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawtlai chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Pathian biakin hung chhung kawtlai zunah chuan he Lalpa mi Kora fapate an uai a ni tih a lang chiang a. Pathien mi inhung chhunga awm chu an thlahlel a, chu chu an thlakhlelna chu an chauhpui hial a ni. Chumi awmzia chu sap ṭawngin an sawi ta ila, they are falling in love with the courtyard of the temple te pawh kan ti thei ang chu. Chutiang chuan Pathien biakbuk an ngaina em em a ni. Tichuan, a dawt leh, ka thinlung leh ka tisa hi Pathien nung hnenah chuan a au chhuak a tiin kan hmu. An thinlung, an tisa, Lalpa biak ina awm an thlakhlelna avangin chu Pathien in neitu hnenah chuan au chhuakin he Sam mawi tak hi an lo chham chhuak a ni. Tichuan, chang 10-na kan hmu a, Pathien biak in a awm chu an thlakhlelh zia leh an thlakhlelhna chhan pawh an rawn sawi lang ta. I biak in hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni 1000 aiin a ṭha zawk si a. Hmun dang tea ni 1000 hman ai chuan Lalpa biak in hung chhung kawt laia ni khat chauh awm pawh a thlakhlelh awm a ni tih rinna mitin an hmu fiah a. A benefit kha an hre chiang em em a. Suahsualna puan in te a awm ai chuan kan Pathien ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. An pa Kora kha sese thu laiin Pathien mite a sawi chhia a, Pathien mite chu a kut thlak tura hma an lak mek laiin, a ho hma an lak mek laiin ti nghe nghe teh ang. Lei khi chatin a lem a ni tih kan hmu a. An pa Kora chu chutiang chu lo ni tawh mah sela, suahsualna puan in a lo awm tawh mah sela, anni erawh hi chuan awm an tum lo bo. Suahsualna puan in te a awm ai chuan kan Pathien ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa lamṭang nih loh ai chuan Lalpa lamṭang nia Pathien biak in vengtu nih pawh ka thlahlel zawk a ni. Kawngkhar vengtu mai nih pawh ka thlahlel zawk a ni, an lo ti a ni. A ropui hlein ka hria. Kora fapate fakna hla hi a duhawm tak tak kan hmu a. Lalpa Pathien an ṭih zia a lang chiang hlein ka hria. Aw le, tawp lo khar dawn ta ila. An pa ang lo takin Pathien fakna chawimawina hlan duhin Pathien biak buk chhehvela awm chu an ngaina a, an thlahlel a. Lalpan remchang a siamsak. Lalpa Pathienin in pa Kora hi chutiang reng chu lo ni a tiin a hnawl reng reng lo. Chutiang nek chuan a pawm em em a, Sam mawi tak ziak thei tur leh Pathien biak ina hla kaihruai thei turin a siam a ni. Nang pawh i nu leh i pa chanchin te, i pi leh i pu chanchin te chu a lo chhe deuh pawh ni mai thei. Tin, nangma sulhnu ngei pawh kha a lo pawr deuh pawh ni mai thei. Nimahsela, Lalpa i ko a, a biak buk i ngainat phawt chuan leh i thinlungin Lalpa a thlakhlelh phawt chuan Lalpan chance a pek che, a siam thar sak ang che tih hi vawiin nia hrilh nawn che ka duh a ni. Tin, a chang lai hawlah hian ṭahna ruam chu an zawhin tuihna awmna te an siam ṭhin a, a ti. Lalpa chakna nei tur chuan amah ngainat a ngai a, chu chakna nei mite chuan ṭahna ruam an zawh lai pawhin tuihna awmna te an siam ṭhin. A ni, khawvel ngaiah chuan tunah hian ṭahna ruam i lo zawh palh pawh ni mai thei e. Nimahsela, i ṭahna ruam zawh aṭang khan Lalpa ngainatu leh Lalpa hmangaihtu tak tak i nih chuan tuihna thar i chhar ngei ngei ang tih hi Bible-in a tiam che a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.